Chini una kazi katika maisha yake. Na kuharibu, na kuharibu. Toka! Toka kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Mwache huru, mwache huru. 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 Acha maisha yake. Acha maisha yake. Haijalishi una gharama gani, haijalishi umelipa gharama gani, haijalishi umelipa gharama gani. Acha maisha yake, acha maisha yake. Ongeza moto, naongeza moto. Pepo wewe chini, nyoka, chini nyoka, chini nyoka, chini nyoka. Tembea, ondoka, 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 ondoka. Achia! Achia! Kizuizi kinachosimama kwenye maisha yako. Sema kuanzia leo. Kila roho. Kila roho. Kila roho. Kila roho. Katika maisha yangu inayozuia maisha yangu leo ninaipiga. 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 Piga, piga, piga hapo ulipopiga. Kila roho, piga kila roho, piga. Kuwa bize mama yangu, baba yangu, kuwa bize. Piga hiyo roho yote unayoenda chelewesha maisha yako. Roho yote unayopiga maisha yako, piga, shambulia, shambulia, shambulia. Kwa jina la Yesu Kristo na roho. Piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Roho inayoharibu hatima yako, roho inayovuruga mipango yako, roho inayokuchelewesha. Miaka inaenda, miaka inatembea, lakini umebaki pale pale, umebaki pale pale. Piga hiyo roho kuzuia, roho inayozuia usijiunge, roho inayozuia usifanikiwe, roho inayozuia upandishe mcheo, roho inayozuia kwenye ndoa yako, kwa damu ya Yesu. Roho inayofunga watoto wako, kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga. Piga zoro, kwa damu ya Yesu. Washa moto, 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 washa moto. Chomana pesa pepo, repua kila aina ya roho, repua kila aina ya roho, kila roho ucheleweshaji kwenye maisha yako, kila roho inayokuzuia katika maisha yako, kila roho inayozuia maisha yako, kila roho inayozuia maisha yako, kila roho inayozuia maisha yako. Chomana pesa kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila kifungo kilichosimama ndani yako, hicho kifungo kilichoshika maisha yako, hicho kifungo kilishika afya yako, hicho kifungo kilishika mwili wako, baada ya Yesu. Piga rema gonjwa, rema gonjwa ndani yako, rema gonjwa ndani yako, rema gonjwa ndani yako. Gonja hiyo roho, gonja hiyo roho, gonja hiyo roho, gonja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akaachilie neema juu yako. Piga kila aina ya nguvu kwenye mwili wako, kila roho ya magonjwa ambayo haitaki kukuachia, kila roho masikini ambayo haitaki kukuachia, roho ya matatizo, kwa damu ya Yesu. Unapambana na maisha lakini hakuna kinachotokea na maisha yako. Ukipata pesa inapotea, piga hiyo roho kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inawatawala kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyofunga kizazi